Sì, odio tutte le vecchie signore, non posso vedere le vecchie signore Quando salgono sul tramvai, ti combina mille guai Spinte calci, borse in faccia e gomitate Ah, non le posso proprio sopportare mai Ma io mi ribello e tovi, vesto un caldo Odio tutte le vecchie signore, non posso vedere le vecchie signore Sulla spiaggia la cicciona nel costume si di me E la secca fa la morte ricordare O magari si potessero annegare Aiuto! Vi sta bene, ciccione, befate! Siete tonde straripanti, magre, secche, senza denti Maliziose, prepotenti, velenose ed altro ancora Odio tutte le vecchie signore